Shwmae pawb, rwy'n cydweithio efo Menter Gorllewin Sir Gar i creu cyfres o fideos ar shwt i ddisgwyl eich beic. Ar y fideo yma, yn mynd i dangos chi shwt i ffixo punctures. Mae punctures yn rhan o feicio. Os chi'n reidio beic yn gyson, sim dawt chi'n mynd i cael punctures. Yn gyntaf, fi'n dangos 3 wahanol fath o twlle. Dyrwch yn ogystal, chi'n dangos hon i chi. Twll cyntaf yn hyn. So, swnwch chi ar hwn, dyna mi'n agos. Lle gweld 2 twll fyna, mae'r hynna fel cnoiad neidir, a snake bite maen nhw'n galw fe. A mae hwnna wedi digwydd gan bod ni wedi bod reidio olwyn a dim digon o ar yna fe. So pan chi'n drosto cwrbyn neu mynd drosto bonyn coeden a drwchwch fyna, ni'n pwysio lawr a byddai'r tiwb wedi cael ei gwasgu'n erbyn y rim. Chi'n meddwl na? Bwm, clatch. Byddwch chi'n cael puncture. So, twll neidir yw hwnna. Iawn, twll nesa. Yr ail fath o twll sydd byddwch chi'n cael yw mae'r rhwyg môr ynddo fe. A newch chi hwnna wedi chwythu mas. A mae hwnna digwydd pan mae twll môr yn y tair. Os ydych chi'n ar hwn fan hyn, mae tair hyn wedi cael rhwyg. Ble mae'r rhwyg yma? Man hyn, ddechwch chi hwnna. Chi'n gweld y rhwyg yn y tair a mae'r tiwb yn trial dod mas. Os ydych chi'n rhoi mwy o pwysau ar yn hon, byddai'r tiwb yn dod mas a byddai'n chwythu. Mae'r hyn, chi'n methu reparo'r ein. Sy'n pwynt trial. Okay? Ond chi gallu reparo twll yn y wal. Gysach chi'n siwt i wneud e. Okay? Gael o armas. Gallwch armas y gloi. Ewn ni hyn yn gyflym. Okay? Cymrwch ar un lifer pob ochr i'r hwnna. A'r ochr drall. Hen olwyn o'n. Okay. A un twm yn hyn. Okay. A mae bant. Byddwn ni'n mynd â un o'r rhain. Chi'n gweld yna esgyd tair maen nhw'n galw fe. Chi'n prynu nhw. A chi'n rhoi e. Chi'n prynu fe bant. A chi'n rhoi e ar tu fewn y wal. Mewn tu fewn. A allai stico fel lan. Stwffo fel lan mewn. Ble mae'r rhwyg? Fi'n colli rhwyg na tro. Fi wedi ffeindo'r rhwyg. Cofio yma. Blaen mi weld, y bus fi'n sbwysig mas. Os rhoi hwn, stico hwn lan, stwffo fel lan ar y wal. Nawr, y busa fi yna, so yn mynd o'r mas. A wedyn, y gych chi'n neud hyn, yw pwmpo nhw lan. A fi na i y job hyn nawr. Fi'n gloi. Chi'n cael gweld ydyn, so mae hwnna wedi gweithio. Pwmp. Gloi yna fe. Yna ni. Yna'n galed. Yna ni. Smwr tiwb yn y mas. Chi'n gweld? Ti'n hwnna? Na gyd mae'r esgyd yn stopo'r tiwb dod mas. A byddai hwnna digon da i cael chi gydre. Os ydych chi'n prynu'r hynna, gallwch chi ddefnyddio tyme bach o plastig a so tiwb brwsod pastanaeth. Okay? Hwna'n chap. Chi weld mae'r rhwyg môr ar hwnna. Mae hwn yn gallu digwydd. Mae hwn yn digwydd i fi pan fi'n hasti gormod i roi tiwb. O'n i yng nghanol ras. A i'n meddwl rhoi ni tiwb mewn gloi a bant y fi. Okay? O'n i'n meddwl bod fi'n fwy da. Ond o'n i heb yn rhoi yn ôl mewn. A ddechwch chi'n mynd in. Chi'n weld y tiwb yn un, dim cweit le ddim yn ôl mewn. Mae tu fas, okay? So, os ni'n rhoi ar mewn i hon ar, mae'n geisio rhoi ar mewn. Dych chi'n gweld fel mae'r... Cadwch ligad ar hwnna, chi'n gweld hwnna? Cadwch ligad e, gweld y tiwb yn y mas. Chwne? Chwne? A fi'n, os ni'n cadw fynd, pounce, dwi'n gwybod yna. Mae'n gwastraff tiwb.
Okay. Ond mae'n bwysig iawn wedyn bod chi yn rhoi tiwb. Cymryd bach mwy amser, bod chi'n rhoi tiwb mewn, bod chi'n cymryd amser. Ond mae hwnna'n digwydd hefyd, right? Pan mae'r wal, dwi'n bod teiar yn mynd yn denau. A ni moyn dangos hwn i chi hefyd, os chi'n methu ffeindio ble mae'r puncture yn digwydd ambell waith, mae werth edrych ar rim, tap sydd i fewn ar rim yn hyn. Os dyna'r hen tiwb ein mas, os hwnna wedi cael blowout. O, rym fan, dyna'r tair off hefyd. Ond os ydych chi ar... O, gan i mynd hyn. Os ydych chi ar hon mynd hyn, ydych chi weld ar rim, mae'r tap hyn, mae'r olwyn hyn, siwad 15 blwydd oed. A mae'r rim tip na wedi i troelio myna. Ar o'n tro, beth mae'r bannau arall i gael. Na'r fal fyw na. Hwna oedd yr achosi'r drwg. Chwi hwnna yw pan mae'r tiwb dan pwysau, bydde fe mynd mewn i hwnna a bydde'n bwrw'r sboc a wedyn pounce. So bydde rhaid newid tap. Fi'n mynd i robin ar hon a fi'n mynd i newid rhaid tap newydd arno. Twll nesaf yw twll bach, twll man. So, a un ffordd i ffeindio twll man yw i pwmpo lan. So mae'r tiwb yn fod yn ddwywaith maint mae'n fod. So, pwmpo lan yn gloi. Digon afw yma nawr, dylen ni lle clywed neu teimlo. Dechrau wrth y falf a gweithio ffordd rownd. Fi'n teimlo fe. Fi'n teimlo fe ar fy moch. Mae yma na. A wedyn, os chi'n ffeindio ffeindio fe, ffordd arall, ydych chi'n neud, os chi'n mynd mewn yn bwced dŵr, a dyma beth sy'n digwydd. Chi'n gweld, diolch lawr mynd yn gos, chi'n gweld y bubbles? Rwydd iawn, myna mae e. Chi'n gweld y bubbles yn lan? Ond ni gallu teimlo fe myna, gyda ar fy moch. Ar ôl ni na, bydd rhaid, bydd ni'n sychu hwn. Bydd ni'n sychu, so i ddod mas o'n bydd ni'n sychu ar t-shirt yn wyfi, os mas. Dim towel, bydd sychu hwnna myna anar. Bydd mynd i marco fe hefyd, so bydd ddim yn colli fe. Myna, bydd ni'n marco fe myna. So wedi colli fe. Wedyn, jobyn nesa, beth sydd gyda ni, mae yna pecyn, a pecyn yn mynd hyn ar y paro punctures. Beth sydd yn y pecyn? Jobyn fe mas. Mae tywod papur, glid rwber, a mae patches, wahanol sizes, sy'n bach yna, yn y môr. Byddwn ni'n defnyddio rai môr, byddwn ni'n siarad rai môr ar, os yna twll mwy môr fel ar y snake bite, byddwn ni'n iwsio'r hynna. Ond yn twll bach yw hwnna byddwn ni'n iwsio. Fi wedi marco, so wedi colli fe, so jobyn nesa, gadael ar mas. Fi'n rhaid beat team yna, so wedi colli fe. Gadael ar mas. Rwy'n ni'n ar y bainc fan hynna, right? So, os ydych chi mewn yn agos i gweld beth fi'n neud, fi'n mynd â papur a fi'n neud e'n roffo lan y rwber, a os bydd y glid wedyn yn cael lle cydio'n well ar y tiwb. Roffo fe lan, chi'n neud, a gyd na beth yw'r tywod papur yma yna hi. Roffo fe lan. Wedyn, byddwn ni'n mynd ar glid. Mae'r glid, wedi colli'r glid yma. Mae'r glid wedi mynd i de. Wedi colli'r glid, boes bach. Ble mae wedi? O, gofio, law man hyn. Glid man hyn, a chi'n mynd i rhoi haenen denau o glid. Lle dwtio hwnna, lle gweld hwnna? Dyferyn yma na, a wedyn chi'n mynd i wneud e cylch. Haenen denau yw e. Jyst gwari fe o gwmpas. Fel na, so bydd i'n moyn yr un maint a'r patchin. So fi'n lle neud bach mwy o seis le. Dyma bach. Ni'n siŵr bod ni'n moyn. A ni'n mynd i gadael hwnna a munud i sychu. Bod ti'n mynd i wythio fe.
Chi'n gweld mae'n troi mewn taci straight away. Okay. Fi'n gadael hwnna nawr am munud. Iawn, nawr mae'r glid wedi sychu am munud a gyd, a wedyn chi'n mynd y patchyn bach, torri fel lan, wedyn bych chi tynnu'r, mae yna ffoil, chwel y ffoil yn, tynnu'r ffoil bant, a dim twtsio'r bysyn oren, okay. A mae fel ffilm denau, hainen denau, ffilm chi rhwm yna nawr, a chi'n gyd chi'n neud ydyn, chi'n just rhoi ar, cael y man reit, rhoi ar blewodd drwll, a wedyn gwasgu lawr am munud fach, dal na fel lawr am munud. Gallech chi gadael y ffilm yn arno os chi'n moyn, sy'n rhaid, ond fi'n tueddol tynnu fe bant. So, i tynnu fe bant, chi'n pilo fe bant yn ofalus, a wedyn chi'n cadw, defnyddio gewyn i dala'r pysyn oren lawr, na ni, hwnna'n iawn, a mae'n dod o bant. Okay. Na ni, a hwnna'n iawn. A beth chi'n neud nawr, ydych chi wneud siŵr bod e'n jobyn iawn, chi'n mynd i rhoi tymau bach o ar, so chi'n mynd i gormod mewn, neu bych chi'n ehangu'r tiwb gormod, a bydd y patchyn yn mynd o la. So, tymau bach o ar, mewn, tymau bach, a wedyn, ydych chi profi'r patchyn i gweld ar fe'n gweithio. Ari, perffaith. Dim bubbles, drwch beth am ni. Okay. Cofiwch nawr, a hwnna mae twll lal i cael ei wneud gyda rhywbeth bach pigog. Right, so, newch siŵr bod chi, a wedyn, cyn rhoi tiwb nôl mewn, bod chi tseco tu fewn y wal. Os chi ddim, cadwch fe'n rown, welwch chi ffeindo beth sydd wedi digwydd. Os chi ffeindo fe, byddwch chi bod dreinien, byddwch chi'n mynd y pinsiwr bach a gweithio ffordd mas i tynnu fe mas. Okay. Mae'n gweithio bod chi wedi mwynhau'r fideo yma. Os chi wedi, cofiwch nawr, peace boat, a siariwch gyda'ch ffrindiau, a hwyl am y tro, a gwelech chi to.